Maailm digitaliseerub kiiresti ja ainus sõiduvahend, mis viib edasi, on digikiirendi. Istu sisse pähe, pane igaks juhuks kiivergi ja käppa kõvemini peal peab hoidma hiirelgi. IT-värk on tänapäeva koolis kõige suurem hit ja olukord on selles osas keskelt läbi korralik. Kuid üldiselt on asja tuum, et kui koolis on arenguruum suurem kui arvutiruum, siis tuleb areneda ja kogu kooliga on kõige parem teha seda. Sest üksinda ju arvutiõpetaja ei saa olla igal pool, kus parasjagu vaja. Hea, kui igal aineõpetajal jagub IT peale nuppu. Hea, kui teavad arvuti peal sisse lülitamisnuppu. Ja kuidas surfata, et voogudesse ei uppu. Kui kutsus koole kaasa digikiirendi, siis selle kohta arvati ka nii. Kui meil on e-riik, miks on vaja füüsiliselt osaleda? Mul otsene soov puudub tööalaselt end täiendada. Milleks vaja teadmisi, mida ehk ei saagi kasutada? Ei ole hea, kui liiga palju teadmisi on meie päis. Mind rahuldab ju niigi hetkeseis. Kui mul on vaja nõu, siis lapsed võivad õpetada. Ma tunnen ennast niigi pädevana. Kuid teine arvas, ükski täiendus ei jookse mööda külge maha ja midagi sealt saab. Ka siis, kui täpselt ise veel ei tea, mis tahan. Ja kolmas arvas. Vigu parandada saab ka siis, kui pole viga. Ja neljas arvas, ehk saab julgust suhtlemisel arvutiga. Ja digikiirendi siis ütles, kokku tulgem, kui oled targem, on ka koolis olla julgem. Programmi avaüritus sisaldas töötube. Sai kohe selgeks asi polegi nii jube, et võimalik on teha videoid ja veel ka netti riputada noid. Kui olla netis käies küllalt tark, siis džungel pole enam seal, vaid korrastatud park. Saab kasutada digivahendeid nii loodusainetes kui keeleõppes. Päev kõigis kolmes kohas ruttu otsa lõppes. Esimene grupp sai kokku Võrus. Päev oli tõhus ja ka mõnus ja ka lõbus. Kui anti teada, et eelmisel aastal üks programmi tulemusi oli musi. Üks õpetaja ja üks teise kooli õpetaja. Panid leivat ühte kappi. Mõni mõtles tule taevas appi, mõni kukus naerust kummuli. Selles grupis alustasid Värska, Sirguliina, Mikitame, Riidaja ja Hummuli. Teine grupp sai kokku Sauel. Kuigi saabumiseks aega kulus tavalisest kauem, lumetorm ootamatu nagu ikka, plaane segast sipakene. Osalesid Saue, Tarbja, Valgu, Aruküla, Märjamaa ja Pikavere. Kolmanda grupi kokkusaamine Mäetagusel. Narva, Jõesuu, Peipsi, Vajangu, Sinimäe ja Mustvee osalesid sel. Mälestused jälle libedast ja lumerohkest teest. Hitsa juhatuse esimees Tallinnas ei saanud välja oma maja eest. Seal ei olnud abi isegi IT-st. Loodusjõududele vastu jah, ei saame. Viirus pani korrigeerima programmi plaane. Nii ei saanud seekord külastada koole, kes on tuule tiibadesse saanud digieduloole. Aga koolitused ikka tehtud said, abiks Moodle, Zoom ja Meet ja Teams ja Skype. Õpetajad, kes nüüd olid õpilased, said kohe korraliku praktika, sest ka koolitunnid toimusid kontaktita. Digipisikuga nakatati nüüd need koolid. Mõne kooli pargis puut ja põõsad külge saavad QR-koodid, teisal pannakse need koodid ütlema aitäh. Liikuv arvutiklass juba mõnes koolis, siin seal printitakse kolmes dimensioonis. Kui saab läbi kool, siis õpilased need lähevad veel edasigi õppima IT-d. Digikiireneski täies hoos, kõik, kes alustasid, lõpetavad koos. Oh, ei eksinudki keegi teelt, ah, küll saadi juurde kindlat meelt. Tore oli saada targemaks, kuigi arvuti ees istumisest pea on otsas paks. Eri olukorras niigi kõik see mees kogu kooliaja kükitas ekraani ees. Nüüd siis veel need koolitused ka. Aga jätkub koolitus veel täiega, suurenenud digitutvusring, et kui digivärgist jälle täis saab hing, nõu saab küsida ja kogemusi jagada, sotid klaariks teha iga miksi, kuidassi ja agaga.